Wyjście na prostą startową toru Hungaroring. Na początku jest bardzo pod górkę, z telewizji tego nie widać, później spadanie jest na dół przed pierwszym zakrętem, duże dohamowanie do ciasnego prawego nawrotu, bardzo trochę dziurawy wąty, łuk, dohamowanie do lewego ciasnego nawrotu, bardzo długiego na drugim biegu, on jest z górki, także bolid jest bardzo podsterowny. Trzeci, czwarty, piąty bieg, szybki prawy zakręt na pełnym gazie i lecimy pod górkę szóstym biegiem, dohamowanie i lekkie dohamowanie, piąty bieg, bardzo szybki zakręt ponad 200 na godzinę, bardzo długi nawrót na trzecim biegu, też dziurawy, szykana, dohamowanie około 50 metrów, bierzemy tarki na drugim biegu, wyjście z szykany 300 metrów i już następny zakręt, lewy, trzeci zakręt, później na trzecim biegu prawy, bardzo podsterowne zakręty, szybki łuk na szóstym biegu, kolejny szybki zakręt na piątym biegu około 210 na godzinę, spadanie do następnego ciasnego zakrętu na drugim biegu, bardzo trudne do hamowania, ponieważ jest duże spadanie, duże nachylenie, także łatwo zablokować koła. Przedostatni zakręt, lewy, bardzo ciasny nawrót na drugim biegu, bardzo dziurawy i ostatni zakręt, który chyba najwięcej przysparza problemów, ponieważ jest bardzo dziurawy, bardzo długi na trzecim biegu i jest bardzo ważne wyjście, ponieważ prosta startowa jest bardzo długa.